Obisum, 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 ingosum, dagsum. Dug Ingo daytoy anak ko a bumarito ket adda sakit na apambaritis. No adda ipaaramid mi kanyana nakad-adu iti ibagbagana nga saksakitan na. Ngem pumana share mic, agupor nga ag ML ken ag Facebook. Ngaminton adda ipaaramid mi kanyana adda tumao den nga saksakitan na. Sakit ti ulo, sakit ti tiyan, panagulaw ken daddo mapay. Anya iti agas nga ta nga ipadingalngal ko kanyana agyamanak unay po. Vina Subong. Adda kali problema makayat mo pasulbar? Well, saksakitan makayat mo amalasan. Kas kumakadag iti sakit ang marikrik na tibagi. Sakit tinagam. Bueno sakit ti kaungga. Anya pa'y nga iti bubraang dungo. Umasidag ka kung makiumaan kinidok. Ingong, si sasagana amang tedray aw, linglingay ken praktikal na pamagbaga kada kayo. Daytoy ni Doc Ingo, your online albularyo. God's Day mga ka-KITV. Direct to the point, awang mababainan, awang masaksaktan. Daytoy ni Doc Ingo, your online albularyo. Ken ka binasubong, dahil surat mo ading ko katada pa kainaigan na itimay sa askit nga kung kuna tayo nga pambaritis, pinuji sakit itimay sa tao nga nalaing nga agpambar. Dahil ito yung klase di sakit itimay sa tao kasla ang angaw, ngamnuma ito lang, delikado. Kasla iti dahil ito bumarito nga anak mo, akas ko lang, nalaing unay nga agpambar, tatunggal at dahil ipaaramid mo kanya nga obrain na, ket talamay pagbaga na asak sakidan na. Ket kabayatan ti panagtakkel day bumarito nga anak mo binasubong rumbeng laeng amay kat day taa galad na. Tati tao ka managpambar ket managulbod. Ti panagulbod ket iso day tay panagibaga kadagiti balikas asaan nga umno ken adaan iti panggep ang mga lilaw iti maysa a tao. Ijay libro iti Leviticus kapitulo 19 bersikulo 11 kunana, do not lie. Do not deceive one another. Ngarod, iti sitwasyon mo binasubong, mabalin mo pa'y apot din, dahi tagalad ti bumarito nga anak mo. Dito'y comment mo binasubong at italo abana, kapakakum kumikuman dahi to'y bumarito nga anak mo, nga iso, iti mang sugsug kanya na nga agpampambay. Umuna, nalaing nga agpasyar dahi ta bumarito nga anak mo. May kadwa, adik iti ayam a Mobile Legend. Ken may katlo, nalaing nga agupar iti social media, kang runaan na iti Facebook. Dagitoy inanag mo apambar ti bumarito nga anak mo binasubong ket mabalin nga adda kinagpaisuanan na ket mabalin met apampambarlan. No apay anak ko na nga adda kinagpaisuanan na, dinggam ta binsa-binsag. Pumuna, ti kinalaing ti ubing nga agpasya ket mangibos iti energy na wenno pigsana. Nang runa no addaan iti bisikleta wenno motorsiklo. Sa makadanon kalag iti lugar wenno diso akayat da papanan. Mabannog da, ma-expose da iti tuto, iti init, ket dagiti apan banag mabalin amang ted iti sakit kadakwada. Ket no di daonay agangnan, bayat iti panagpaspasya da wenno bayat iti panagtamtalangkutan da mabalin madisgrasya da. May kadua, ti kinalain na nga gayayam iti mobile games, ket mangibos iti oras na. Tiragsak ken raguna nga gayayam iti mobile games, kas umay iti Mobile Legend, ket agbalin arason, tapnon di na nga puutan ti panaglabas iti oras. Agbalin matlaang nga rason, tapno, di nan marik na iti bisin na. Ken, saan namaten nga maasikaso iti bagina. Malipatan ng tiag digos, malipatan ng tiag toothbrush, ken daddo mapay. May katlo, ikinaadik na iti social media, kang runaan na iti Facebook, ket mangtad kanya na iti oportunidad ang maka-access kadag iti naduma-duma a posts, groups, ken apps asaan amayan nato iti edad na. Dagito yapan banag nga imbin sa binsa ken ka binasubong ket mangtad iti stress
iti narasipay unay abagi to'y bumarito nga anak mo. Ket kas naganak, laglagi pang tayo kumakanayon dagito'y sumaganat at talo abanag. Umuna, si tayo ti silaw kung pundasyon iti pagpayangan. Si tayo nga ro ti mangiwanwan kadagiti anak tayo, saan nga dagiti anak tayo ti mangiwanwan kada tayo. May kadua, natorturay tayo ngam kadagiti anak tayo. Rumbang nga rod nga agtulnog dagiti anak kada tayo, nangruna nga ti pangget tayo ket para matlaang iti pagsiatan da. At nakarbangan tayo ang mangkita kadagiti gadgets da, at nakarbangan tayo nga mangdelete kadagiti apps iti cellphone da, tapno iti kasta, ket mailisi dati anyaman apa kay sagmakan da. May katlo, si tayo iti ultimatum apagkamkamangan dagiti anak. Ipalawag tayo nga rod kadagiti anak tayo nga uray no adda dagiti kagayam da, uray no adda dagiti circles of friends da, babarkada da, intondong itinatagsan na parikot iti biyag da, naganak matlaang iti pagtarayan da, naganak matlaang iti pagkamangan da. Ngam na talaga desperado kan binasubong, damagan tayo ti daytoy datdatlag abunga iti ube, nga anya ti rumbang nga agas, nga ipadingalngal mo iti ngiwat, dayta bumarito nga anak mo, analaing nga agpambar. Obisum, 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 ingosum, daksum. Kas balaka deti dadatlag abunga iti ube, vinasubong, mangsapol ka, iti sabong ti kawayan, vinasabong iti bayo. Peso da ito iti aramidem pickles, ket inutem nga ipakan kanyana iti lasot iti pitunga aldaw. Wow! Kalpasan ti pitunga aldaw, ket awang pa'y nagbaliwan na dayta kinalaing tanak ng agpambar, ubraamon dayto may kadwa abanakat, dayto'y dadatlag abunga iti ube. Mangsarak ka iti labang abulong iti ariwat. Mangala ka iti pito, ket paspasam daytoy. Samong to ininutan nga ilaok iti kape, wenno Diyos nga ipainom mo iti anak mo, iti lasod matlaang ti pito nga aldaw. Wow! No naaramid mong tong dagiti balakad, tuy dadatlag abunga iti ube, hinasubong, pakaamwan na to, no naikatan dayta anak mo, ti kinalaing na nga agpambar, ken no naikatnan, ti kinalaing na nga agulbon. Agya ko laki ti panakiyuman mo kini Doc Ingo, your online albularyo. Agya man ako na at kikita na ito manan intol sumaruno at Domingo.